Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Grombrindalen kanpaina honetara, bueno, izatez berdin zaigu eta jarraituko du etortzen honantza azuagia. The dwarfs need me. Vale, a ver. Barak. Ready. Honor to your ancestors. Vale, no se terna y Zufar. Honor to your ancestors. Onward. No. My throng stands ready. A ver. Do not. Nope. Aye. Greetings, Kinnaman of What? Welcome to my throng. True king. I care little for empty words. It is vengeance I crave. Okay. Vale. By the comet. The Empire. What brings you here to disturb? The Empire. It is good to see our... Yes. Well met, dwarves. What are your demands? Yes? You have a proposal? We are willing to hear it. Vale. Uste dut oraingo ezin dugula ezer egin. The axe thirsts for war. For clan honor. Bai, bada espada. The throng agrees. Itxaron hau ez. Vale, conforme. Thingrim. Hemen ningo dugu nahiko potente. Ese inmerso, The throng is mustered. Baren baitzan da pas. Barkoen kontra joan barko gara gudara. Baina egin behar dugun gauza horietako bat da. Eta ia besteak laguntzeko prest dauden edo ez. Vale. Oraindik bakzio asko daude, baina bueno. Joan itzultzen honantza. Giant Slayer. Eat up the vitals. I'm here. There's no bother. I'll do it. Jokatu beharko dugu. Helburi hori behintzat zentzeko. Asko sufrituko dugu, behar bada bai.
zenbait unitate zaindu barko genituzke asko batez unitate hau eta hau ez galtzea. Besteak, bueno, lortuko dugu zeo zer egitea. Yes, then. Nombren de l'aurrean. Dwarf warriors! They have wronged us. Kazuk! Dwarf warriors! Tell the earth splitters! Dwarf warriors! War machine ready! Dwarf warriors! Longbeards! Zueko bada espada. We demand blood! Way out of the mountains! Yes, Lord! Hor, For the Karazanko! min gehiena Clans jaso dezatela. unite! Nagian hor. We demand blood! Azkenengoak. Gyrocopter! Honetan. Iron Drakes! Eta hauek. Hemen. Ja, badakit refortzoa datozela. Move! Listen, let's face the foe as Garas. Quarrelers! Joan arrantza. Pick your targets well! Wow. As you command! Be it Right. ready! Strike out! Jarri hor. Bring them to our high! Gure gana datozen bitartean. Iron Drakes! Shall we halt? Shoot the Wassocks! Move now! Orain dator hor. Gyrocopter! Fire on the foe! Aye! Deadeye'll get him! Arkulariei hor egin. Tiro For the High zure tiro egiten hor, hauek. Tiro jasango dituzte. Miners! For the ancestors' gods! Gyrocopter! Nothing can stop us! Hanan! Joan horra laguntza. Move! Zueko. Miners! Kill the old splitters! Jarraitu hor. Kazoo! Hump those dwarven legs! The next kill is ours!
Dwarf warriors! Kill them! Reporte mitore dira. Iron drakes! Gyrocopter! Charge! For mountain and home! Trata sobre To attack! Juanorra. Ahora aquí de la. Dwarf warriors! Ahora te jarri tutor. Longbeards! It is a reckoning! On! Porra. Gyrocopter! Longbeards! Understood! Yes! Cattle! Shine like gold! Take him down! Strike out! Yes! Dwarves, ready axes! To glory! I shall! Go, go! Stand, run! Axes out, lads! For the ancestors! Charge! I'm unstoppable! Move! Shoot the wazards! Blaze fast! Go! Yes, Lord! Honored! Vengeance! Move now! Eldi. Charge! Go! Satisfy the grudge! Hasi dugu. Esperientzia lortzeko bentsat balio izango diogu. Garren opraz marde gulo. Izena barragarria da. Katapulta bere lana oso ondo egin du, lantzariak moduan, eta bueno, gero besteak ere lana pizkanak egin dute, batez ere unitatea. Bigarren esperientzia, bigarrena. Hirugarren esperientzia egin hauek. Ba, izan daiteke ere hemen hauek ere egin dute, laugarren nibelean. Hiru hildako, hipotza gerlariak. Gehienak goblinak ziren, beraz goblinen kontra ere arazo eskorik ez dugu izango. Behintzat modu honetako goblinen kontra, gero gaueko noblinen kontra eta orkoen kontra hor bai arazoak handiagoak izango dira. Baina bueno.
Esan dizudan moda hemen kontatu zarete bataia hau jokatzeko kanpaina aurrera soaztela asko zer errezagoa bilakatzen da. Hau betiko les nahiko motel doala ikus dezakezue. Pikutara dena. Headed out! Arcane winds under control. Vale. Zer daukaz. Horrengo zezer. Talismanik ez. Askunde eta hemen diru gehiago betitorriko da ondo. How can I help? Scrund! Zuek horra. Barak bar. Anad? Aye. Let's hear what... Orden publikoa. Hau ondotorreko zaigu. Hau ere bai, hau pizkanaka gorantzan joan behar da, gainera. Karak kadrinen vampiren kondo jatea, guri mesede egiten digu gainera. Hau nivelean, bigarren nivelean. 8. nivelean, vale. Izen aldatuko diegu. Altzairu anaiak. Eta... For the wisdom of Valea. Eso es. You summoned me? Zu joango zera ona. An accord bound by runic law. Vale, conforme. Orkoen kontrako guda oso odoltxo izango da. Gainera ni orkoen kontren naiz oso abila. Bueno, saiatuko naiz aliketa hobekienen egiten. Skabenen kontra ere kontuz. Far. Vale.
Esploratzerik ez ditugu. Munizio gehiago. Hau. I am the White Dwarf. Oiturra. Kasu Yes. sartu hemen. Nope. The dwarfs need me. It shall be done. You know who I am. By the king's command. Move. Zu etorri honantza. Send me a champion. Eskabenen kontra ez dugu Follow joan my nahi. lead. A ver, hemen. Bueno, defentsa ez dago txarto. Fearless and unbreakable. I'll see it done. Troll Slayer. It is time. A ver. Hori garrantzitsuak izango dira. Txanda pasi. Hurrengo helburua karakteron. Eskauen enkontro rengo ez du joan nahi, ez egu komeni gainera. Vale. Garage! I've not got all day. Ahead! How can I help? Don't you fret, it's done. Orgets! Summon me if you dare. As the High King commands. Beards in belts. And? Point taken. Gotrek Gurnison. Trollak... Hau garrizkutxoak dira... Bestea ere kontuz, Bada espada. Who calls me? Bada espada. Karasa karak. A ver, hemen. Hori azkenengo gauri izan beharko litzateke. Horre ere kontuz. Baina enten da pasa.
Itxo, urrengoan gotek eta Felixi jarriko dizkiogu armada hori, eta beste behaliko dugu karak gero jartzeko bigarren armadaren buruzagi moduan. Erorkoena, suposatzen dut, garresiak egongo direla, baina, bueno, esatu gara aliketa beginen jokatzen betiko lez. Vale, a ver. Defentsan gehiamar, unitate guztieri, Grombrindalena, dena Grombrindalen. Vale. Hori Griminen magiarik ez du behar. Investigazioa. Grumni. So. Onward. The throng agrees. Ona. Got then. Tasuan. Forwards! Eso. Aye! On the move! The axe thirsts for war. For clan honor. Gotrek Gurnisson! Forward! Horra joan gara. There's no bother, I'll do it. Gotrek Gurnisson! Ahead! Warboss, Innie! Come, kin. Ezin dugu egin barakoar. Come, kin. Let us feast. Itxaron. One rag. Ufar. Dowie from another hold arrive. 'Tis a great day. Vampiren kontra ez. To war! Itxaron. It is time. Honor to your ancestors. Nigh! Itxaroten jarraitu beharko dugu. Hori barra. A ver. Mundu baten ezen. Vale, bitxandetara egin dezakegu. Vale, a ver. Troll Slayer! Anda, pas. Eraso bikoitz izango da hau.
Karak urdin ez dakit nola ingo duen hor bizirik jarraitzeko. Baina ardin zaigu. Baina erresiak dituzte. Eskaben korrupzioa. Bagian ez. Horregatik... Gotrek Gurnisan! Bai. I turn to die! You watching, Felix? Not worth soiling my blades! Kazuk! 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 I am the White Dwarf! Our enemies shall tremble! Limbs will fly! I'll do the fighting! Let us fill our pockets! I'm here now! Vale. I'm here! You have my axe! Grombrindal. Hori. Balitzano. Horrengoa izan beharko litzateke. Agian hau. Is it time? Vale, hori osan dago. Ready. Eta orain. One rug. Tis time. Horren antza. Let's move. Gotrek Gurnisan. I? Grombrindle. I'll see it done. Roland. Horrengo zezarrez. Gotrek Gurnisan. Zure. Hemen izango dugu. Txanda pas. Hiltzaia sartu beharko ditu gure armadan bai edo bai.
Venga, mugitu. Venga, gatik. Vale. Not in a million years. Anad, A ver, gertatzen den. Esperientzia lortzeko I bintzat. am search of clan and hold. the dwarfs need me. Don't you fret, it's done. I'm ready. Aye. You know who I am. Sortzi, beste unitate bat. Hor. Bitxanda eta hemen. Vale, vengo ezin dugu. Betoko dugu hori. Horra. Txanda batera. Vale, karak dron gurea da. Barak da Wasbach gure ganatu behar dugu. Bueno, saiatu gara bestea hiltzen. Horrela arazorik ez digute ematen. Norlan eta Reklan oso ondo. Imperio ere bere... Bueno, ez dago txartu. Ez tipotxekin ondo eraman behar gara. A ver. Confort. It is time. Na, txanda bat. What's your orders? Ez nahiz arriskatuko bada espada. Where's the ale?
Pasen rancha diplomacia. Ready. Barandar. Come, kin. Let be gone. Oraindik ez dute nahi. Onward, aye. Zufar. And what can the Dawi do for you on this fine day? Time for a reckoning. My axe thirsts for war. To war! Shoulder axes, lads. We move. Let us begin. Onward. What? For the wisdom of Valea. Tabi este ezin da. Karaj Dromar. Karaj Dromar non dago? Jo, beste puntan. Gotrek Gurnisan! For clan honor. Horra. Plain! Oak Slayer! Horra. Uf. Benetan. Eske guda bifrentetan ez egu komeni. Baina, bueno, hauek hemen badaude behintzat zonaldea defendatu aldigut. Gu nagoazen bitarte. Agian ez. Anat! How can I help? Bring 'em! Rakudron. What a fight for the faint-hearted! Rakudron. Kaz, who calls me? Vale, con hombre indal. Hemen. Tasu. Hau. Hemen. Erasakarak. Zeitzan da. Summon me if you dare. Greatest of the dragon princes. To feel awe is only natural in the presence of the dragon. I will not humiliate myself. Más onda.
All right. Come then. Only Sigmar's agreed. Vale. Who calls? I trust our dealings will bear fruit. Indeed. What? By Sigma's will, come in peace. Of course. Kislev. The Tsarina empowers me. Kislev. Who calls? I am ready to parley. It is time. My kin, the throng of Kadrin welcomes you. I'll have your soul. Fucking Hoff. My axe thirsts for war. Itxaron. Ferrik lanak. Zenba dago esatxo ditu. Bi. Skaven warlord. Ja, eta bestea no. Yes. Clan war. The great horned rat favors Mimi. Together we. Time for a reckoning. Move. Es que no sin esto. It is time. Si no hago este ahora vengo de la Zufar. Cease. Aye. This may cause an unworthy death. Fear no peril. My bow stiffens. Giant Slayer. Out of the wilds. Aye? For the wisdom of Valea. Let us begin. My axe thirsts for war. Vale, txanda, pas. Ferrik lanak nintzen badute, suposatzen dut beste egongo direla hor. Suposatzen dut. Borduan erditik entzen baditugu askoz ere hobeto.
base, Musillón Rickland. Move! The throng agrees. Yes. One rug. Ah, no. Need my warp token stash. I am the White Dwarf. Grumbrindle. Fearless and unbreakable. Our enemies shall tremble. I'm leaving. Zog right off! Godtrek Gurnison. Godtrek Gurnison. Hori itxarango dugu. The council is disappointed. Eso no es real. Eskaben akortzen gente maitugu asko zera hobeto guretzat. Beste zonalde bat guretzat. Kundrago hiltzailea. I am the High King. I will hear you beg now. Baina... Ezta pentsatu ere. Egia daiz beharko duela kara Kadrinen laguntza, baina bueno. Bi frontetako guda izango dugu hemen. Drakenhof hartzea nahiko zei izango da. Baina bueno, saiatuko gara. Godtrek Gurnison. Ekrun. Eta Ekrun non dago. Onward, using guild routes. The dwarfs need me. You have my axe. I go where I'm needed. Let's go! Moving out!
know who I am? It's no bother. I'll do it. Bai, bizitza gehiago izatea garrantzitsua da. Honetarako... Bat, hiru faltako litzaiguke beste bat. Fear no peril. Off we go. Zogoth. Gotrek Gurnishan. Confort. Hori alde batetik. Summon me if you dare. Gara Catherine. Anat. Anad? No, you failed. As the High King commands. Ez gara heltzen urrengo txandan. Yes. Bueno, baina Bladekin ez gaude gudan. Hor berdin zaigu. For the wisdom of Valea. Yes. What is your message, Clansdwarf? Aye. For the wisdom of Valea. Siak. Fidatu beharko gara honek egingo duenare. Benetan. Keep me busy. Time for some. Vale. Kaosa mugitzen da. Bueno, lasai. Get off, kid! The throng is mustered. Gotlin.
How can I help? Aye, I'll see it done. On my way. Drone. Hiru txanda. Time for a reckoning. Ready. Let us be about this. Super. Ascundea. Un gran conte sin garajoan. Gotrek Gurnisan! Atone my sins! Give him a rank! A reckoning in blood! Spoils of war! To war! You may speak before my shield. Ready. What? If you were not with me, you are my enemy. What you want? Şöyle yine zo te zernaj. Oriemen. Çanda basa. Es que a ver. I am the El White enemigo Dwarf. tiembla ante tus conquistas, mi poderoso señor. A sus sabios no se les escapa que el destino sopla a tu favor. Lo he visto. Hombre. Eta oni. Ostermak pikutara.
The dwarfs need me. Our enemies shall tremble. Scrund! You're making me angry! Demon Slayer! Atone my sins! What? My turn to die! Gotrek Gurnison! Sanda paz. Vale, si joan zure helburua betetzera. Vale, guazen. Do not sully my presence. Any Oraingoz. Ez gara zurekin sartuko zegu komeni. Benetan. Good odds for a great death! Your doom! greetings, Sigmar's chosen. Vale, hori ondo doa. Agur, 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 maiti. Vale. Ursak ontik dago, 4 agirutze. You know who I am? You have my axe. Fight! I'm here. For the fight, for the faint-hearted. A ver. Txanda bat. One rag. Virgin belts. Zu joan arantza. Eyes the biggest. Ready for boxing! Karak sortzik piko, hor. Monster Slayer! Tona. Is it time? Gringor pikutara joan da.
axe thirsts for... Cara curviña. You may speak before my shield bearer. Very well. Horrezka honak daude, seguro. It is tap. Come, kin. Let us... Yes. And what can the Dawi do for you? Billig! I stand strong behind the shield of defiance. For the wisdom of Valea. Vale. What? My axe thirsts for war. Bueno, hau, eta gero joango gara hemendik. Bargeistak. A ver. Oraingoz ezer. Yes? The nation calls. So, friendship is more valuable than gold, or so they tell me. No. Vale, vas oraindik ez duzu zer nahi. Vale. Bueno, lagunok, hau hemen utziko dugu, espero du gustokoa izan zaizuela, hurrengoan gehiago agur.